Ko e folofola kuo fili mo kitautolu he pongipongi ni, ʻoku hā ia he 103 ʻo e ngaahi Saame. Ngaahi Saame 103, te u kamata lau ia mei hono ʻuluaki ʻo tuku ki hono valu, ʻa ia ʻoku pehē: Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻene ngaahi meʻaʻofa kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo ngaahi hia kotoa pē, mo ne fakamoʻui ho ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi hoʻo moʻui mei he fakaʻauha, ʻo ne tataʻaki koe ʻa e manavaʻofa mo e ʻaloʻofa ongongofua. ʻA ia ʻoku ne fakamākona ʻaki ho ngutu ʻa e ngaahi meʻa lelei, ko ia kuo toe tupulaki ai ho talavou ʻo hangē ko e ʻīkale. ʻOku fai ʻe Sihova ʻa e māʻoniʻoni mo e fakamaau kiate kinautolu kotoa pē kuo fakamālohia. Naʻa ne fakahā hono ngaahi ala kia Mōsese, mo ʻene ngaahi ngāue ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku manavaʻofa mo angalelei ʻa Sihova, ʻoku fakakataki pea mohu he ʻaloʻofa. Ngata mei ai ʻetau lau folofola. Ko e ua e lēsoni lotu fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he Saame 127. Our second reading is from Psalm 127. Saame 127 ʻoku pehē mai: Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ko e ongosia ʻa e kau langa, ko e kulanoa pē. Ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, ko e ʻā tuʻungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Ko e kulanoa hoʻomou ʻā hengihengi, hoʻomou mohe tuai, hoʻomou kai ʻa e mā ʻa e ongosia. He ʻoku ne foaki tatau pē hono ʻofaʻanga, kae mohe pē ia. Vakai, ko e fānau ko e ʻinasi meia Sihova, ko e totongi ʻoku ne ʻomai ko e fua he manava. Hangē ko e ngaahi ngahau ʻi he nima ʻo ha toʻa, pehē ʻa e ngaahi foha ʻoku te maʻu kei talavou kita. Monūʻia ka ko ha toʻa, kuo fonu ai ʻene hōfanga hauna, ʻe ʻikai mā ʻa e faʻahinga ko ia ʻoku nau kālea mo ha ngaahi fili ʻi he matapā. ʻĒmeni. Fakamolemole atu ē, fakahoko atu e Siasi ʻo Fenga Malekina, kiʻi hiva fakalēsoni. Ka kimuʻa pē fakahoko e hiva, ʻoku mau kiʻi kaunga tamaki mo mau hiva, ʻoku ou fakamolemole atu ē, Palesiteni. Please, te mau ke tokoni.